Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bang Jen di sini. Di video kali ini saya akan membagikan tutorial cara mengubah efek suara di HP Realme C75. Nah, teman-teman, efek suara ini berfungsi saat kita mendengarkan musik ataupun saat kita menonton video, teman-teman. Nah, untuk mengubah efek suara di HP Realme C75 ini, caranya kita bisa masuk ke pengaturan seperti ini, teman-teman. Setelah kita berada di pengaturan, selanjutnya kita scroll saja. Kita cari pilihan suara dan getaran. Setelah ketemu pilihan suara dan getaran, di sini kita ketuk suara dan getaran. Selanjutnya di suara dan getaran, kita scroll. Kita cari yang namanya Oh Reality Audio. Di bagian efek suara ya teman-teman, ada pilihan Oh Reality Audio. Kita ketuk pilihan ini, Oh Reality Audio, seperti ini. Selanjutnya di Oh Reality Audio, di bawah sini ada 4 pilihan ya teman-teman. Yang pertama di sini cerdas. Kalau yang cerdas ini untuk menyesuaikan secara otomatis. Kemudian ada efek suara titer, bunyi surround yang nyata dan suara yang lebih jernih. Kemudian ada suara game, menampilkan detail yang tersembunyi dalam game untuk membuat Anda merasa sedang berada dalam arena. Ini bisa kita gunakan saat bermain game, teman-teman. Kemudian ada juga musik, menirukan vokal secara persis, equalizer dapat disesuaikan. Kalau kita suka mendengarkan musik, kita pilih yang musik. Kalau kita suka menonton video, kita pilih yang titer, teman-teman. Atau saat kita bermain game, kita bisa pilih game. Di sini saya akan pilih yang cerdas saja, seperti ini. Setelah itu kita kembali. Nah, seperti itu ya teman-teman, cara untuk mengubah efek suara di HP Realme C75. Semoga bermanfaat. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.